العالمين به نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيدنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukurillah, sama-sama kita ucapkan hadiratnya Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada malam hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu anhum. Ruwiya fil athari diriwayatkan fil athari dalam sebuah hadis atau dalam sebuah riwayat atau perkataan sahabat, man akhlasa lillahi arba'ina yawman, barang siapa yang ikhlas karena Allah arba'ina yawman, selama 40 hari, zaharat yanabi bil hikmati min qalbihi ala lisanihi, maka akan tampak yanabi bil hikmati, sumber hikmah min qalbihi, dari hatinya, ala lisanihi, melalui atau atas lisannya. Waqala sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kana akhiruz zaman, apabila akhir zaman telah datang, sarat ummati thalatha firaqin, maka umatku menjadi 3 kelompok. Firqatun ya'budunallaha khalisan, satu kelompok yang beribadah kepada Allah Ta'ala ikhlas karenanya. Wa firqatun ya'budunallaha riya'an, dan satu kelompok lagi yang beribadah kepada Allah Ta'ala karena riya atau pamer. Wa firqatun ya'budunallaha ta'ala, dan satu kelompok lagi mereka beribadah kepada Allah Ta'ala yastakilu bihin nas, untuk mendapatkan dengannya akan harta manusia. Fayaqulullah azza wa jalla lil mukhlisin, maka Allah azza wa jalla mengatakan kepada orang-orang yang ikhlas, idhabu ilal jannah, pergilah kalian ke surga. Wa yaqulu lil akharin, dan mengatakan kepada orang yang selainnya, idhabu bihim ilan nar, bahwa mereka itu ke dalam api neraka. Jadi ikhlas itu diakui kada diakui itu ada hasil. Jadi orang mengaku ikhlas tapi tanda-tandanya kada ada, maka kada benar ikhlasnya. Ikhlas semalam ada tanda diantaranya orang itu merasakan lezatnya beribadah. Jadi kalau sudah orang itu beribadah ikhlas, melepas ibadah itu rasa berat. Ada beribadah itu gelisah, ada nyaman, lalu istiqamah ajarnya. Kenapa jadi istiqamah ibadahnya? Karena merasa nikmat. Kenapa jadi merasa nikmat? Karena ikhlas. Nah sebutin. Kemudian orang yang ibadahnya ikhlas, keluar di mulutnya itu adalah banyak kata-kata hikmah yang di luar daripada pemikiran orang secara umum, di luar daripada pengetahuan orang secara umum. Allah memberikan hikmah, ilmu hikmah yang keluar daripada mulut orang yang diberi Allah ilmu hikmah di hatinya tadi, yang didengar oleh orang. Ilmu hikmah itu yaitu adalah sesuatu yang di luar daripada jangkau pikiran orang, tetapi dalam kebenaran. Banyak ada pendapat ilmu hikmah itu jurusannya kepada makrifat lawan Tuhan. Ada juga pendapat itu. Nah, apa sebabnya
yaitu adalah ibadah nang ikhlas. 40 hari aja ibadah nang ikhlas sudah nampak di muntung orang itu, di mulut orang itu adalah hikmah-hikmah, ilmu-ilmu hikmah. Banyak yang memaknai ilmu hikmah ini, ada mengatakan ilmu hikmah itu ilmu ma'rifat, ada juga ilmu hikmah itu ya, ada juga namanya membedakan arti ilmu hikmah itu sesuatu pengetahuan nang kada bisa dimungkiri, tetapi kada bisa didapat dengan sebab belajar. Kalau misalnya memaham sesuatu itu kada, tetapi orang nang ahli paham nang pintar kada kau memungkiri kebenarannya itu pula. Nah, ada juga orang hikmah itu nang menyeluruh dapat ilmu, di antaranya misalnya macam kayak orang-orang soleh tak, kadang-kadang hidupnya mulai lagi ke anak belajar agama aja, tetapi orang nang jadi pejabat musyawarah kawa juga memberi penjelasan. Nah, ada juga membedakan kayak itu termasuk hikmah juga ada. Padahal nang hilang di pejabat minta pendapat masih jenis sekolah sedikit ada, apalagi nang isimpi macam-macam, tetapi bisa aja memberikan pendapat nang kada bisa ditolak, nang masuk akal dan hasilnya memang baik. Itu termasuk ya hikmah juga ngarannya. Sidin kada pengusaha ada, sidin kada pengusaha, sekolah umum kada, pengusaha kada, tetapi orang nang jadi nang berusaha itu minta pendapat, minta petunjuk lawan sidin, diberi sidin pendapat, bujur di orang berhasil. Nah, nang diterima, nang didapat sidin itu hikmah juga ngarannya. Nah, itu kan kada ada sama sekali pelajarannya mestinya, tetapi kenapa jadi paham dan pas? Karena Allah memberi. Dengan sebab apa? Dengan sebab ibadahnya nang ikhlas. Yang kayak almarhum Abah Guru Saumbul tuh bahari, samuan kalangan datang lawan sidin minta petunjuk, minta pendapat, minta doa. Padahal sih sekolah istigin kada, apalagi SMP, apalagi SMA, apalagi nang fakultas kuliah tuh kada ada sama sekali. Tetapi pendapat sidin nah bisa mengalahkan orang-orang yang sudah nang menteri-menteri macam-macam itu kan. Kenapa? Karena sumbernya di sini dari Allah Ta'ala langsung memberi. Kurang-kurang nambah jualan macam-macam, padahal sini ya memang penjualan jopang, tapi dia kayak itu pada nang pernah sekolah di ekonomi apa-apa tuh ada. Tetapi orang berhasil. Kenapa? Itu ada hikmah ngarannya yang diberikan Allah kepada beliau. Di mana itu dapat? Baik, kami jangannya dapat maka itu didatangi orang benar. Bahkan apabila kita nih berpendapat, bila orang pertama orang dulu asal ujur pendapat kita nih memberikan pendapat. Misalnya nang pejabat datang kalau kita, pada pengusaha datang kalau kita ada kesulitan nyata dimusyawarahkannya kita, lalu diminta pendapatnya kita beri pendapat, lalu masuk akal pendapat kita nih, masuk dalam akalnya, membenarkan inya, mengakui kebenaran kebagusan pendapat kita, sakalnya bebai dipakainya dasar berhasil. Apalagi kita sampai yang tadi itu rame juga orang mau datangi, kada usah mencari kawan, orang nang mau mencari seorang masing-masing karena minta pendapat, minta petunjuk. Kayak apa hendak itu awal lah, nang berita aneh awal benar, yang penting ibadah dirapiakan dan ikhlas tadi, itu hasilnya. Kada menjadi dukun tuh ada jawaban lah. Ya pendapat tuh ini ada karena orang pada laki ini bakal lahir. Pokoknya hendak berampihan tukang lagi begini, datang lawan sidin, nasihati sidin berdua, bujur nah, masuk akal nah, masih. Nah itu diantara satu bahagi daripada hikmah juga ngarannya. Baguslah. Bisa menyebabkan orang itu nah bagus sebenarnya apa? Terkadang sidinnya pun bingung juga. Nya orang dapat ilmu hikmah itu kalau nang kayaknya kada belajar pang, kada nang langsung sebab belajar kada dapat. Lalu sini itu tadilah pendapat pula. Aku gimana kepikir itu juga padahal. Nah kayak itu juga kadang-kadang nyangaran Allah Ta'ala nang memberi langsung.
Terus kalau pakaramat kami kan dia nggak kurang menggak itu lah. Ya kurang dapat misalnya antar calon pembakal datang wadika misalnya kayak apa jurangnya anak yang bakar kalau kamu tak dapat hidayah dari Tuhan nih petunjuk sampaikan ini jadi kamu kayak ini caranya kayak ini jadi masuk akal saatnya mana orang berhalamat jurang ikan karena hendak jadi nang datang pulang 5 calon 5 datang nang nikah berdatang memberi duit lawan baju kaos berdatang itu diantaranya tapi itu kan itu artinya ilmu hikmah nang duniawi lah tapi ada juga hikmah nang tadi nang menambus jaka ibarat itu di dalam pandangan di dalam pemikiran nang di luar pada pemikiran biasa dengan masalah ma'rifatnya lawan Tuhan ada juga itu. Jaka ibarat anu tuh padahal lah anu nang dibaca ya bahari lah berusaha umpah malah jadi kitab jurumiyah nang dilajari kan tahu ibarat jurumiyah tuh kitab nahwu lah tetapi baya sidin malah jarakan sabigian jurumiyah itu isinya tasawuf tasawuf karena sidin tembusan hatinya lawan Tuhan ini aja apa nang pandangannya itu nang terbuka ya memang dia berguru bahari orang nang mengarang kitab nahwu itu dunia apa namanya alfiyah wali berita di sini cuma menutupi kawalian yaitu menutupi kawalian yaitu dengan ilmu alat tadi dikira orang ilmu alat saja hebat padahal wali dikira orang ilmu alat saja padahal tujuannya lawan Allah samuaan macam kayak penyanyi itulah Umi Kulsum toh ada kalau Umi Kulsum penyanyi berhari ya nomor ini kayak Umi Kulsumnya lain nama berhari Umi Kulsum itu semua bakal lagu sidin percintaannya tuntusannya lawan Rasulullah oh Nabi samuan kadang sembarangan cuma orang benar kadang memaham ini percintaan berpacaran lagu ini untuk padahal semua tembusannya untuk Rasulullah oleh karena itu Ummu Kulsum pernah dimimpi Rasulullah langsung untuk disuruh datang ke mana? Ke Madinah sidin langsung tak mimpi langsung sidin terbang ke Madinah mulai Mesir mencarter pesawat undangan Nabi Pak jadi ada orang salih kami mimpi Ummu Kulsum itu sudah di surga lawan Sauki itu pengarang lagu nang atau pengarangnya Ulidal Huda jarak nah itu nang mengarangnya itu Sauki ngarangnya nang menyanyiakannya Ummu Kulsum spesial itu lagu untuk membesarkan mengagungkan kelahiran Rasulullah dengan tulusnya cinta nang berdua nenek nang mengarang lawan nang menyairakan nenek ketulusan cinta sidin berdua ini dengan kecintaan lawan Nabi maka harga kecintaan beliau lawan Nabi itu dihargai Allah dengan syafaatnya Rasulullah ada orang saleh tamimpi imbah Ummu Kulsum meninggal nyuali nang tamimpi kada nang orang nang pangguring barang aja tamimpi kada tamimpi sidin di surga sudah ditakune anak papian jadi masuk surga inilah penghargaan Allah atas kecintaan kami kepada Rasulullah SAW yang diungkapkan di dalam qasidah nah apa tadi ngarannya ulidal apa tadi ulidal muda tadi itu kisahnya namanya macam-macam lah Kulsum hari namun lagunya lagu cinta tujuannya lawan Nabi mengurang enggak kadang-kadang memaham bisa berpacaran lah macam-macam
Cinta itulah ngarannya cinta itu membawa kepada cinta itu salah satu perasaan cinta itu termasuk menembus sesuatu yang kada mungkin bisa ditembus dengan cinta. Ini membuat anak-anak nih rajin banyak nang bulik sekolah diantar ke pesantren bayar seminggu setengah bulan bulik. Kenapa jadi bulik? Ada tahan tapi sakuitan. Bayar dilakiakan, bayar bulik dilakiakan. Hah? Ya, toh maka tahan mah balaki mairingi laki jauh benar. Kenapa? Iya tak iringin nang dicintainya. Lalu kada lagi nang lainnya, fokus lawan itu ya. Cocok banget hari nama terus ongkol lagu mukul semua cocok banget sih. Jadi kami pernah naik haji ada kurang nanti solusinya menjadi kaset atau akhir sidin tuh akhir sidin dari CD kalau ada kasetnya CD berarti jadi ada nanti solusinya mencari akan dari ram jadi yang dijedas itu Amal Hayati judulnya Amal Hayati kita kan ada paham artinya dia mana artinya terbilang kan ada platnya Amal Hayati. Nah itu sudah disediakan nang ada pengajian lagi nang sudah 2004 pernah 2004 jadi kami naik haji dulu ada nang disolusiin dia naik haji ada nang naik haji sini bepasan cari akan sini kaset Umi Kosong nang ayatnya jawabannya judulnya Amal Hayati. Ya karena kan apabila orang tuh cinta nah orang tuh cinta lawan Rasulullah karena memang bawa akan pujian lawan Rasulullah tak nang bujur-bujur terus dengan kecintaan juga tuh makin memantap cintanya orang tuh. Ayo cobalah kayak orang tuh misalnya berpacaran kayaknya ada orang tuh nang memuji pacarnya punya makin bersayang pacarnya. Siapa pacar kamu si Anu? Oh, jangan dibuang lagi jangan ini. Kada saraf pilih hingga itu. Kurangnya liwar pangolirnya, pangolir maksiatnya tak maksudnya. Kurangnya liwar pak ibadatnya itu. Lalu bersemangat kalau mendengar tuh, oh kamu siapa? Jangan. Ikam dia siapa? Aku seorang dia ini menyaksikan, aku seorang melihat. Nang aturannya biasa kan di asrama itu bangun nang setengah 4 jam 4 semuanya tasbih macam-macam. Inya tuh jam setengah 3 sudah di sajadah duduk. Sembahyang ini, sembahyang itu baca tasbih. Kadang-kadang inya menangis. Sambil berdoa, doakan kuitan, doakan paguruan, mendoakan muslim-muslimat. Saben malam itu aku dia nenek 3 tahun sudah seasrama, itu aja gawiannya. Sakulahan kurang waktu belajaran kurang nang berbunyi tak alarmnya atau nang isyarat masukannya tuh setengah 10, nya jam 9 lewat 4 sudah duduk tuh nyata siap. Hah? Kalau pang duduk itu berpandir kadang baca kitab nang jaga dipelajari nang belajaran kurang nang jam 7 setengah 7 sudah duduk istiqamah 3 tahun kayak itu orangnya pambulik kada pak ilanja kada kurang-kurangnya. Nah diunjukin aku itan HP kada paham lawan HP dikiranya remote bener mainnya mau kurang cinta makin asik kalau mendengar apa makin cinta nah kayak itulah kurang nang sudah cinta lawan Nabi makin apalagi namanya nyairakan nenek siwaranya bagus dengan perasaan juga makin mantap kayak mendengar nenek makinnya ke akhir bersongkol dari yang dicari sini Amal Hayati itu bisa orang begadang nanti lagunya begadang
Nah jadi itu sidin kan cinta lawan Nabi. Coba lihat aja lah, Ummu Kulsum tuh meninggalnya waktu si meninggal tuh. Umamun seadanya aja ulama kalah musuhnya mengurung sidin. Dari presiden tuh datang takziahnya sampai rakyat biasa. Jenazah sidin tuh diusung, jenazah sidin tuh di apa namanya dibawa nih. Ya terus yang kayak kasurupan namanya sah sebenarnya. Nah, sampai ke mati. Ya apa dan itu juga orangnya penyanyi tapi semuaan arahnya ke situ. Dapat kayaknya duit pulang hasil penyanyi nih dibagi pulang kayaknya lawan fakir miskin lawan apa. Ada nang munajatnya Rabiatul Adawiyah Pak, bagus banget sih bawakan nih Pak. Nah, jadi itu anuannya di orang tuh lah. Nah, jadi apa tadi kita buka aja semuaan. Jadi makanya nah pas semalam jalannya supaya ikhlas ibadat. Pertama tujuan beribadah itu jangan Anda bercampur dengan lain, semata-mata melaksanakan suruhan Allah, menjalankan syariat Rasul yang dibawa Rasulullah, perintah Allah, syariat Rasulullah. Nang diharap apa? Jadi beribadah, jadi beramal ini ridhonya Allah, rahmatnya Allah, kedekatan kepada Allah dan keampunan dari Allah, syafaat dan kecintaan dari Rasulullah. Kada bercampur yang lain. Kalau pengen para jagian kada, kalau sampai dihargai orang kada, yang dicampur orang lain. Itu aja. Kemudian di dalam mengerjakannya jangan sama sekali jangan sama sekali melupakan anugerah atau perbuatan Allah nang kawa kainina beribadahnya, nang kawa tagawi ini nang kawa teterja ini nih ada lain kecuali anugerah atau rahmat atau nikmat atau perbuatan Allah. Kada putus hati selama beribadah nang itu. Tujuannya itu, hatinya itu, dan setiap ingat sesudah beribadahnya kada sama sekali merasa hebat, semata-mata mengagungkan dan bersyukur kepada Allah karena sudah merasa itu adalah hanya anugerah Allah, bukan kehebatan dan keistimewaan kita. Nah, itu diantara jalannya. Cuma ibadahnya bagus juga dahulu, belajar juga dahulu ibadahnya nampas, jaka sembahyang kayak apa nampasnya, jaka mengaji nah kayak apa nampasnya. Belajar hanya isiin kayak itu tujuannya dan hatinya tadi. Nah insya Allah Allah akan memberi nilainya ikhlas bilanya ada karena pada saat nyaman sudah beribadat, kemudian pulang tadi rasa ada nyaman tertinggal, berarti sudah ada diberikan Allah keikhlasan. Bertambah pulang kena muntungnya nena keluar sesuatu nang hibat-hibat nang di luar daripada jangkauan pikiran manusia, nang bagus-bagus dan menguntungkan nang disampaikan. Makinnya lagi ya. Nah kita diberi Allah negara itu, mah minta aja nang ianya ada bisi kekuatan seorang. Kalau kita nih banyak diminta lawan Tuhan, dan jangan pangulir beribadah, dan jangan pangulir mengaji, itu penting mana. Dan jangan tapi hendak pambulik. Nah, makin nyaring yang jangan pambulik tadi. Anda cinta lawan ilmu lah. Padahal jangan bulik aja Pak. Nyari. Sano kada ini bukan maambung kada anu tuh rusak punya manusia tuh banyak ini rusak tak masih ada lagi nah akun belajar beribadat nih. Nah itu hebatnya itu. Ini nang manusia wah ini banyaknya kita nih nang bina kada karuan-karuan nih kelakuan maksiat tapi masih ada lagi nang hakun itu. Jadi makanya wajib banget kita syukur bila Tuhan memperbuat perkara ini. Nang banjir pulang mudah sabar maka banjiran. Kita nih nyaman naik kada kebanjiran lah kan guringnya mah. Coba mun orang nang kebanjiran kasihan aja Pak. Inang tuha-tuha tanya mana akan halus tuh. Mudah-mudahan yang jelas dahulu mudah-mudahan diberi kesabaran dan hati ridho menerima takdir Tuhan itu. Jangan sampai musibah dunia membawa kepada musibah akhirat.
mana kebanjiran, mana kesengsaraan, hati dari itu pulang takdir Tuhan sampai ke akhirat tang musibahnya itu. Awalnya itu perjalanannya ya mudah-mudahan andai kata penyebabnya dosa, mudah-mudahan dosa kita diampuni sebenarnya. Nah jadi ikhlas tadi penting benar. Jadi nah itu makanya hidup kita itu khususnya para santri-santri ini bahwa perjalanan kita ini masih panjang. Andai kata umur panjang berarti masih lawas hidup. Andai kata umur kada panjang berarti di akhirat jagarnya lawas. Nah hendaklah bujur-bujur merapikan cara, jangan sampai menggawi nang kada bagus, usahakan dalam kebaikan aja. Nyakatinya jalan kita merayu Allah Ta'ala tak untuk nang hidup kita nyaman terus dunia akhirat adalah jalan dalam ibadah ini. Ada jalan yang lain tuh ada tak? Nah, dan bilang ikhlas ibadahnya. Caranya kan kita sudah alhamdulillah, nah sudah ingatan. Tinggal lagi anunya cara beribadahnya belajar bujur-bujur juga pulang. Ya pas sembahyang tuh berwudunya bujur, sembahyangnya bujur, beristinjanya, tahu lawan najis, cara menghilangkan itu penting benar. Jangan dianggap ente. Ikhlas beribadah, luput. Nah, ikhlas misalnya cara ikhlas dimengerti, tapi secara zahirnya salah, ada kawan juga. Zahirnya kalau kada pas, hatinya untuk dapat ikhlas tadi kada pas, cara jalannya ada kawan juga. Jadi harus keduanya. Makanannya ada, tapi garing awak, nah kada kawan juga. Luar sehat awak, hendak pada makan makanannya kada ada pula. Sama ya kadang untuk kada nyaman juga. Terus. وقال سهل بن عبد الله التستري رحمه الله dan berkata Sahal bin Abdullah At-Tustari semoga Allah merahmati beliau, usul madhabina thalathah, asal usul madhab kita itu atau pondasi madhab kita ada tiga. Al-iqtida'u bin Nabi sallallahu alaihi wasallam fil akhlaq wal af'al. Yang pertama yaitu mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam fil akhlaq, baik pada akhlak wal af'al dan perbuatan. Wal aklu minal halal, dan yang kedua yaitu memakan makanan yang halal. Wa ikhlasun niyati fi jami'il a'mal, dan yang ketiga yaitu niatnya ikhlas pada seluruh amal ibadah. Naqalahu al-Qadhi Iyad fi Syifa, dinukil oleh Imam Qadhi Iyad di dalam kitabnya Asy-Syifa. Jadi ikhlas itu semuaan. Jadi kalau kita hendak berbuat ikhlas, beribadah nanti diberi Tuhan keikhlasan dalam ibadah, jadi semuaan akhlaknya harus bagus. Kemudian pemakannya halal, niatnya tadi dan caranya. Jadi kata awal kalau misalnya pak ibadat tapi maksiat jalan juga, nah ini kada kan bisa lambat dapat diterima atau ikhlas tadi diberi keikhlasan. Jadi artinya mau kita hendak baik ya baik, mau kita nih hendak baik ya baik kan. Jangan hendak keduanya, baru baik baru kada, jangan. Karena itu bisa gagal juga karena mau kadang-kadang ini jangan ibarat Allah, wayah bangolitan tukang jatuh terbang, wayah orang ada konser inya juga nambah juga terimanya. Wayah karena bulan puasa ini penyalawatan, wayah orang bakal rukian inya penyanyiannya. Oh ini pemburu. Anak bujur-bujur aja, tapi bila sudah nang jalan nang bagus ya usahakan nang bagus terus. Bila jalur nang kada bagus, jangan ibarat anak tuh berusaha nang bagus. Jadi jangan mana misalnya ini lain-lain dulu aja. Nang bagus juga ada hitungannya, nang kada ya ada dosanya balaya. Jangannya bisa merugiakan juga karena ada bisa merugiakan juga karena jadi apabila sudah tuh, nah kayak ini nara Allah Ta'ala nih mentakdirkan. Karena kayak kita nih misalnya diberi Tuhan nikmat, ayo buat kamu nih santri-santri nih diberi Allah Ta'ala nikmat, tak buka hati hendak mengaji, hendak menuntut ilmu,
tabuka pulang Tuhan dimabukakan pulang hati anda beribadah dikawaakannya pulang mana diberinya petunjuk mana dikawaakannya mengaji dan beribadah tadi nah dijaga jangan maksiat lagi semaksimal mungkin jadi bujur-bujur kayaknya jadi orang baik jangan karena misalnya bisikan hidayah dari Allah dijalankan bisikan setan ditiru juga nah bisa kada jadi baik itu bisa ampe dapat hidayah di hadits ya tak diingatakan nang kada baik itu menyengsarakan aja sebabnya jadi kada usah kita bawa tabuai pengaruhnya terpengaruh bahwa nang kada baik itu ada juga menguntungkannya kada ada sejarahnya nang kada baik itu menguntungkan itu kada ada di mana aja bacaan penyebab hidup dan di dunia dan di akhirat itu sangsara adalah kemaksiatan keburukan itu secara bacaan atau secara orang yang sudah menjalankan makanya orang tuh banyak taubat banyak insaf nah jangannya nang kejahatan itu ada berpengaruh dalam kepada jangannya kejahatan tak kemaksiatan tak dosa tak kada berpengaruh kepada kebahagiaan hidup kada ada taubatnya itu mesti karamian berdekat nah, jadi itu penting benar terus وقال الحارث بن أسد المحاسبي رحمه الله تعالى berkata Al-Harith bin Asad Al-Muhasibi semoga Allah merahmati beliau man zayyana batinahu bil muraqabati wal ikhlas zayyana Allah zahirahu bil mujahadati wa ittiba'i sunnah man zayyana batinahu barang siapa yang memperhias akan batinnya hatinya bil muraqabah dengan pengawasan atau merasa selalu diawasi oleh Allah wal ikhlas dan ikhlas zayyanallahu zahirahu maka Allah akan menghiasi zahirnya dia bil mujahadati dengan mujahadah bersungguh-sungguh dalam ibadah wa tiba'i sunnah dan dalam mengikuti sunnah Rasulullah SAW liqaulihi ta'ala karena firman Allah Ta'ala yang berbunyi walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana dan orang-orang yang bermujahadah bersungguh-sungguh untuk kami lanahdiyannahum subulana maka niscaya kami akan memberi mereka petunjuk akan jalan-jalan kami. Nah jadilah ini ngarannya ikhtiar lah kan ilmu amal itu ikhtiar juga nah ada yang mengatakan ulama itu baiki zahirnya dulu karena berhatinya baik ada yang itu jauhi maksiat dulu maksiatnya dijauhi dulu kemudian ketaatan nah wajib nah surat gawi dulu supaya hati baik bila hati baik lalu kena istiqamah bila istiqamah bilanya hati baik dapat ikhlas bila ikhlas istiqamah ada yang itu tetapi ada yang berpaling hatinya dahulu baik akan bilanya hatinya baik lalu Allah yang beri petunjuk ngarannya gini ikhtiar ini kan ikhtiar ada nangka ini dikabulkan Tuhan ada nangka tadi dikabulkan ada juga makanya apapun ini adalah ikhtiar menentukan namanya mengabulkan memberi itu tetap Allah juga sama lah pendapat ulama itulah misalnya ada yang berpendapat ulama ilmu hikmah tadi nangka ini mungkin sini nangka diberi Tuhan nangka itu nangka orang malam nangka nilai itu kader tuh Imam Ghazali beda dengan Imam Syafi'i mungkin Imam Syafi'i nang berancang bertemuan nang wayah itu sini Imam Ghazali nang berancang bertemuan nah kayak itu jadi kan ada nang salahnya ujur semuanya nah sampai itu juga masalah nang ini jadi kalau nang bujur jujur ulama ini nang bujur ya semua di orang masing-masing nang dikisahkan orang pengalaman orang nah jadi ada juga nak kayak gini jadi ada aja hikmahnya semua jadi jangan kayak ini nah jangan kayak ini nih ada orang kita menjelaskan makanya sejahat-jahatnya manusia itu umpati kalau dalam kebaikan asal rancak mendengar ngaran Tuhan aja dulu insya Allah berubah aja kena karena hati tadi masuk sudah nyak lawan Tuhan ada nang saya ini ada nang kayak ini pulang berdapat oh jangan artinya
apa ngarannya nih dasar harus dijaga juga dahulu nang bagus nang digawe nang kada bagus ditinggalkan. Nah jadi nang mana bujurnya gak bisa muat. Terus ومما يحكى في صدق الإخلاص والتثبت في الإقدام على الأمور حتى تصح النية. ومما يحكى dan setengah dari apa-apa yang diceritakan atau dihikayatkan fi sidqil ikhlas tentang sidqil ikhlas jujurnya keikhlasan wa tathabbut dan berhati-hati fil iqdam dalam melakukan ala umur atas perkara-perkara hatta tasihhan niyyah sehingga niatnya menjadi benar. Ma yurwa apa-apa yang pernah diriwayatkan an sayyidina al-imam dari as-sayyid al-imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah annahu bahwasanya al-imam Ali bin Abi Thalib lamma ahwa bisayfihi tatkala beliau mengayunkan bisayfihi dengan pedangnya liyadriba bihi musyrikan untuk membunuh atau memukul dengan pedang itu musyrikan atau akan orang yang syirik hina tamakkana minhu ketika beliau mendapatkannya fatafala dzalika al-musyriku maka meludah orang musyrik itu fi wajhihi pada wajahnya Imam Ali radhiyallahu anhu. Farafa as-sayfa anhu maka Imam Ali mengangkat pedangnya dari laki-laki yang musyrik itu hatta jaddada niyatahu sehingga beliau memperbaharui kembali niatnya khasyata karena takut ayadribahu bahwa Imam Ali memukulnya intiqaman karena hanya balas dendam di nafsihi pada untuk dirinya lima fa'ala fi wajhihi karena apa yang telah dilakukan oleh orang musyrik itu dengan meludah ke wajahnya Imam Ali liyakuna dharruhu lil musyriki supaya pukulan Imam Ali itu kepada orang musyrik itu khalisan lillah ikhlas karena Allah min ghairi syaibatin tanpa ada noda min ghairi syaibati hawa tanpa ada noda hawa nafsu wa intiqami li nafsi dan balas dendam untuk dirinya sendiri. Intaha sampai di sini zakarahu sayyidina Idrus bin Umar al-Habsyi fi kalamihi telah disebut oleh Al-Imam Idrus Al-Habib Idrus bin Umar al-Habsyi di dalam kalamnya beliau. Nah jadi Sayyidina Ali pernah kejadian Sidin ini memang tujuannya hendak membunuh orang musyrik ini karena ya nang diperintahkan memerangi orang musyrik. Sidin siap sudah lawan pedang hendak menimpasakan ke mana? Ke orang musyrik nenek. Karena ini memang perintah agama memerangi orang musyrik. Sekalinya bahwa Sidin hendak menimpasakan meludahi orang musyriknya nenek. Nah, karena diludahi hati ini panas saya kan jadi Sidin. Mau disalahjurakan bukan ikhlas lagi, tetapi karena panas hati gara-gara diludahi tadi. Tahu dia maksudnya dibabagusakan dulu niat kada karena meludahi, tapi karena memang perintah agama hanyar magawi. Orang daripada menjaganya atau jangan ada sama sekali lain daripada Allah tadi. Sakulah kenapa jadi sakulah? Jadi sakulah kenapa? Karena hendak kawin misalnya, hendak kawin supaya mendapat laki nang sakulah juga. Nah niatnya kada bujur, lalu karena kada bujur, lalu kada ikhlas. Mun kada ikhlas apa jadinya? Lalu kada merasa nyaman. Mun kada merasa nyaman apa hasilnya? Lalu kada kawa awit tadi. Jadi jangan dicampur-campur. Jadi niatakan bujur-bujur nama kada banyak aku sakulah ini apalagi menghadapi ujian ini bukan aku cari nilai, bukan aku cari misalnya hadiah, bukan aku cari misalnya sanjungan, tetapi karena aku hendak tujuan bujur-bujur hendak menuntut ilmu nang disuruh Allah, nang disuruh Nabi supaya aku bisa beribadah lawan Allah, supaya aku dapat ridhonya Allah. Jadi berniat bujur-bujur yang mungkin kadang-kadang hubungan kami ada jangan kada berniat bujur-bujur sekolah tuh hendak dapat ilmu supaya bisa beribadah, supaya dicintai Allah. Mungkin kadang-kadang banyak aja nang gara-gara kuitan kada ngomong kusiloli atar ditimbai pesantren bisa juga. Itu kan ada bujur jalannya niatnya. Kamu yang
jangan apa itu halal ya di rumah ini. Nah, itu kan ada bujur dua niatnya. Itu kan gak ada niatnya karena Allah Ta'ala. Agar ridho ada juga daripada hahaur di rumah beneran. Jadi nah, berniatnya apabila berniatnya doainnya berniat aku menuntut ilmu mulai saat ini. Nah, aku berniat menuntut ilmu mulai saat ini, tujuanku hanya semata-mata melaksanakan perintah suruhan Allah dan suruhan Rasulullah demi untuk mengharap ridho dan rahmat dan kedekatan dan keampunan dari Allah dan syafaat dan kecintaan dari Rasulullah SAW. Nah, diniatkan kayak itu wujud-wujud. Akhirnya mengajinya beribadahnya nyatakan pula anugerah Allah jadi kayak ini, nikmat Allah jadi kayak ini. Gitu. Berniat bujur-bujur tadi supaya bujur-bujur kada ada tujuan yang lain daripada Allah, karena bila bercampur yang lain tadi ada jadi hasil yang baik. Terus Al-Bab Tsani, bab yang kedua, fi haqiqatin niyah, tentang hakikat niat, wa ahkamiha, dan hukum-hukum niat. Wa fihi khamsatu usulin, dan di dalamnya terdapat 5 fasal. Al-awwalu, yang pertama, la amala illa bi niyatin, tidak ada amal yang diterima kecuali dengan niat. Al-tsani, dan yang kedua, an-niyatu manatul jaza. Niat dan yang kedua adalah niat itu adalah sebab kita mendapatkan balasan di akhirat. Al-tsalitsu, pasal yang ketiga, fi ma jaa fi fadl niyatus salihati min kalamil arifin wa salafus salihin. Fi ma jaa fi fadl niyatus salihah, tentang apa-apa yang telah datang tentang keutamaan niat yang salihah atau niat yang baik, fi min kalamil arifin, daripada ucapan orang-orang yang arif billah wa salafus salihin, dan ulama salaf salihin. Al-rabi', dan yang keempat, fi qalbil mubahati ila ta'at biqtiraniha bin niyatis salihat. Fi qalbil mubahat, tentang merubah hal-hal yang mubah, ila ta'at, kepada taat atau ibadah, biqtiraniha, dengan membarengkannya bin niyatis salihat, dengan niat yang baik. Keutamaan memperbanyak niat-niat yang saleh. Al-fasl al-awwal, fasal yang pertama, la amala illa bi niyatin. Pasal yang pertama yaitu amal tidak diterima atau tidak diterima amal itu illa bin niyati, kecuali dengan niat. I'lam, ketahuilah olehmu rahimakallah, semoga Allah merahmatimu, anna niyata, bahwasanya niat itu hiya asasul a'mal. Niat itu adalah fondasi amal ibadah. Wa biha tasfu jami'ul af'al, dan dengan niat menjadi suci seluruh af'al atau perbuatan-perbuatan ibadah. Wala yurfa'u 'amalun ila Allah Ta'ala illa binniyati, dan tidak akan diangkat amal ibadah itu kepada Allah Ta'ala kecuali dengan niat. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, berkata Al-Imam Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, fi qoulihi ta'ala, tentang firman Allah Ta'ala yang berbunyi, la yanalallaha luhumuha wa la dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Daging-daging yang disembelih atau yang dikurbankan dan darah-darah yang disembelih atau ditumpahkan itu tidak menjadikan Allah Ta'ala mendapatkannya, tetapi walakin yanaluhu taqwa minkum, akan tetapi yang menyebabkan diterima itu adalah takwa dari kalian. Al-Imam Ibn Abbas mengatakan walakin yanaluhu niyyah, akan tetapi yang dimaksud dengan takwa di situ adalah an-niyyah, yaitu karena niat yang baik. Wa an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, berkata as-sahabi Umar bin Khattab, semoga Allah meridai beliau, beliau berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku pernah mendengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innamal a'malu binniyat, hanya saja amal ibadah itu tergantung dengan niatnya. Wa inna likulli imri'in ma nawa, dan hanya saja bagi setiap orang itu apa yang telah dia niatkan. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, barang siapa yang hijrahnya itu kepada Allah dan Rasulnya, fahijratu ila Allah wa rasulih, maka hijrahnya itu kembalinya kepada Allah dan Rasulnya. Wa man kanat hijratuhu lidunya, barang siapa yang hijrahnya atau bepergiannya itu karena dunia, yusibuha, yang dia inginkan, aw imra'atin yankihuha, atau karena perempuan yang ingin dia nikahi, fahijratuhu ila ma hajara ilaih, maka
bepergiannya atau hijrahnya dia itu kepada apa-apa yang dia niatkan. Qala Sayyiduna al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad, telah berkata Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi radhiyallahu anhu, wa khassa al-hijrata alaihi salatu wassalam min baini sa'iril a'mal, dan Rasul mengkhususkan pengucapan hijrah min baini sa'iril a'mal, daripada amal-amal yang lain, tanbihan 'alal kulli bil ba'd, karena sebagai pemberitahuan atau teguran 'alal kulli bil ba'd, atas segala sesuatu bil ba'd, dengan sebagian amal saja. Li'adal ma'luma, karena yang diketahui inda ulil afham, menurut atau di sisi para orang-orang yang paham ilmu atau para ulama, anna al-ikhbara laisa khasan bil hijrati, bahwasanya ikhbar, kabar yang disebutkan di dalam hadis itu bukan hanya terkait tentang hijrah saja, bal huwa 'amun fi jami'i syara'il Islam, akan tetapi hadis itu memberitahu bahwasanya itu adalah amun, umum, fi jami'i syara'il Islam, pada segala semua syariat-syariat Islam. Nah, jadi itu pentingnya ada niat, karena apa nang diniatakan itu tujuan nang ada hasilnya. Jadi tadi tujuannya lain daripada Allah, maka kada dapat kebaikan, kada dapat keberuntungan, kada dapat kebahagiaan, kada dapat segala nama menyebabkan kita nyaman, karena nang lain kada kawa apa-apa. Tetapi kalau kita tujuannya karena Allah, mengharap ridha, rahmat, kedekatan, keampunan dari Allah, maka kita dapat segalanya. Kenapa? Karena Allah nang kita tuju, nang kita penting adalah nang mengatur kita segalanya. Adapun nang lain kada dapat apa-apa, nak bercampur nang lain tujuannya. Nah, jadi nang bagus tadi, pekerjaan nang baik dengan dasar niat dan tujuan nang baik. Dan kalau sudah nang dikerjakan itu pekerjaan nang baik dengan niat nang baik, maka apapun nang menyebabkan kita bahagia dan senang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena kita sudah dekat dengan Allahnya, artinya disayangi oleh Allah. Karena orang yang beramal baik dengan niat yang baik itu akan mendapatkan cintanya Allah. Bila orang itu mendapatkan cintanya Allah, berarti orang itu selalu di dalam pengaturan Allah dengan rahmatnya. Nah, apabila orang itu kada dicintai Allah, maka Allah mengatur dengan murkanya. Lalu salah berukut, salah bakal nyaman. Lalu salah bersalah, lalu salah bersangsara. Jadi makanya apabila kita mendapatkan sesuatu yang kada nyaman, sesuatu yang kada bagus, apa caranya kita supaya jangan terus-terusan kayak itu? Maka hendaklah kita taubat, minta ampun, tingkatkan ibadah. Karena jadi kayak ini mungkin karena jahatnya kita lawan Tuhan. Karena setiap orang yang dekat dengan Allah pasti diaturnya dengan rahmatnya, yaitu dengan kecintaannya, kasih sayangnya. Lalu bagus terus, baik terus, nyaman terus, bahagia terus. Nah, kalau orang itu diberi Allah Ta'ala ridha dan rahmat dan kedekatannya itu, lalu diaturnya dengan rahmatnya, lalu hidupnya bahagia, senang terus tadi. Nah, apa dasarnya sebabnya? Yaitu berjalan, beramal, begawian yang baik-baik dengan tujuan yang baik. Kan ada lagi itu jasa jalannya. Jadi makanya mengkaitkan menela santri misalnya, gawian ini bagus benar nih mengaji, beribadah, tinggal lagi rapiakan bujur-bujur, fokusakan bujur-bujur, diati bujur-bujur dengan niat yang bagus kayak itu tadi. Insya Allah dekat lawan Tuhan, sayang Tuhan, bahagia jalannya hidup. Jalan yang lain itu ada. Jadi kalau misalnya kan sudah diberi Tuhan nikmat nang kayak ini, nah hidup di jalan yang bagus, Tuhan memberi dengan niat yang bagus, sudah kayaknya melihat ada kawan pina sukses apakah? Gak berusaha sukses, atau misalnya Ramika berjalan apa? Harus sakit itu kada bujur itu. Itu daripada benar aja was-was setan aja dia Itihya, karena ada tuh masa ampininya. Nya kadada nikmat itu, kebahagiaan itu, kesenangan itu nang menyebabkan terus-terusan kecuali seseorang nang dicintai Allah nang diberinya kayak itu. Mulai daripada nang dicintainya gara-gara gawiannya kada baik, bah kisahnya benar, bagus, nyaman, bahagia, itihya akhirnya pasti kada samsara. Karena itu apa? Bukan yang sebenarnya diberi.
Jadi jangan sama sekali kita tuh tergoyang, apalagi di zaman banyak pengaruh-pengaruh ini. Tahani aja, yang bagus-bagus tuh ditahani untuk dikerja terus. Jangan tandur. Ya perlu juga saling menasihati itu perlu. Karena untuk menguatkan kebaikan itu harus dengan sama mendukung dalam urusan nasihat. Artinya kan termasuk kalau di dalam ayat wal asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawashaw bil haqq wa tawashaw bis sabr. Jadi artinya orang nak kada hendak dapat kerugian itu, orang nak kada hendak dapat nak kada nyaman itu dunia akhirat, nang kada perlu nang jangan sama sekali dijauhi selain daripada iman dan amal ibadah, nasihat. Tiga nih, jangan sampai dilapas. Iman, keyakinan kepada Allah, kemudian pengabdian kepada Allah, ibadah, kemudian nasihatnya jangan sampai luput. Ini ketujuh, nang ada manasihati. Imbas sudah tak kumpul nang manasihati, pina gelisah, pina kada nyaman, pina berjauh, pina bertingkah. Dikiranya kalau nang kada dan manasihati itu jaga beruntung, kada. Makanya termasuk dibuat Allah Ta'ala membuat dalam ayatnya orang yang lepas daripada kerugian, daripada nak ada nyaman adalah orang yang ada putus dengan nasihat. Wa amilus wa tawashaw bil haqq wa tawashaw bis sabar. Jadi kan jangan ngomong nasihat. Jika misalnya katakan adalah abah kamu kada hakun lagi manasihati gara-gara kamu kada mau dinasihati, gara-gara misalnya kada maasih atau kada mau dinasihati, pangguan kada hakunnya lagi mahirani, puitam kada mahirani lagi, kawanan kada peduli lagi, kada manasihati. Jangan suka, jangan gembira. Orang yang lepas daripada nasihat itu tandanya orang yang kada lepas daripada kerugian dan kehinaan atau yang kada nyaman dunia akhirat. Nah, jadi ada ini kada aku bebas biar rajin bilang serba salah biar. Hendak kasih ini ditangati, hendak kasih ini disaripi, hendak kayak ini ditagur. Orang yang menasihatinya ada dasarnya. Nang dinasihati orang karena kesalahan lawan Tuhan lawan Nabi, itu orang ditagur orang. Nang disuruh orang, nang dipaksa orang, nang dikarasi orang, nang suruhan Allah lawan Nabi, itu nasihat. Kan arti nasihat itu yaitu papadah nang menyebabkan kita dekat dengan Allah. Itu nasihat. Ada juga nasihat modelnya, tapi kadang mendekatkan lawan Tuhan. Dipintar lah Tuhan marayu anak orang supaya orang ketujuh biar itu ada nasihat nang bujur nang mau tuh makan. Ini katakan kanan-kanan adalah bilanya hidup tuh kada ada nama nasihati, jangan ngomong. Berarti hidup tuh kada lepas daripada cagar celaka dan dapat cagar rugi. Orang dicari nama nasihati tolong bang nasihati ulun, apa-apa pada rupiah ulun, ulun tolong jagakanlah. Mestinya kan itu. Matinya ulama-ulama lah, ulama-ulama nang 600 biar gurunya 700 ya, kadanya nang belajar nang bakurina banget cukup umurnya. Termasuk nang guru nang banyak tadi nang manasihati kayak nang sanad guru termasuk nang tabarruk. Jadi jangan mencari orang nang manasihat itu siapa, nak kayak apa orangnya. Carilah orang nang manasihat itu orang nang ada ilmu pengetahuan agamanya supaya bahannya dasar dari Allah dari Nabi. Kemudian orangnya nang takwa. Kenapa jadi perlu orang nang takwa? Karena orang nang takwa itu nang selalu menjalankan suruhan Allah, menjauhi larangan Allah. Itu pikirannya untuk memahamakan, untuk menjelaskan, untuk memahamakan itu nang dapat petunjuk terus dari Tuhan. Orangnya berilmu tapi kada takwa juga, kada mengamalkan juga. Jangan bisa dari syaitan karena pemahamannya. Makanya pas alu ahli tiga engkonto, nang perlu ditakuni itu, nang didatangi untuk kita minta nasihat, minta pendapat, nang kita takun apa itu orang ahli zikir supaya nang kita hubung lawan Tuhan. Ahli zikir mah ibadat. Cari orangnya berilmu. Pertama orang berilmu dan kedua orangnya dasar lawan Tuhan hubungannya luar baiknya.
ibadahnya bagus, hatinya orang tuh kuat benar lawan Tuhan, itu yang penting ya. Maka memberi nasihat karena apa? Karena pertama bahannya ilmu dan kedua pemahamannya dasar hidayah dari Allah. Karena orangnya selalu berhubungan dengan Allah, jangan sembarangan. Aku dia yang memberi aku nasihat, rajin petunjuk aku anu pakacil anu tuh. Maka gawian din beruku benar aja misalnya kalau sembahyang coba. Nah itu jangan, nya kada maasiakan Tuhannya, kada maasiakan pintar bepandirnya, ilmunya tuh ada. Kemudian bah ilmu ada tuh apalagi kurangnya rajinan lah beribadat paman supaya pemahamannya jangan dari setan bujur-bujur, nah hubungannya pemahaman tuh hidayah dari Allah. Kita nih bila banyak nanti nasihati kan kayak itu juga makin kuati hubungan lawan Tuhan. Nah, kalau misalnya anak nanti nasihati nih, bini nanti nasihati, lalu kawanan datang, manusia siapa kan keluarga datang minta nasihat, minta pendapat nih. Umum kayak ini supaya jangan menyalahkan orang, supaya jangan menyimpangkan orang, menyesatkan orang, hubungi lawan Tuhan lagi supaya bujur-bujur apa yang kita sampaikan ini hidayah nang mau untuk makan dari Allah untuk nang lain tadi. Nah, itu caranya, jangan kayak kita supaya bujur-bujur berberkah lah nang diamalkan orang apa ngejar kita karena sumbernya dari Allah, hidayah dari Allah. Jadi aturannya makin banyak nang diperhatikan tuh makin berhikmat loh Tuhan hubungan kuatnya. Supaya jangan sampai salah nih, supaya bujur-bujur di jalan petunjuk aja. Nanti jadi katakanlah, jadi jangan sampai hidup tuh adanya nama nasihat itu jangan. Allah Ta'ala tuh memberi contoh kepada Rasulullah sampai hendak wafat Nabi itu tetap Jibril datang. Jibril datang apa? Membawa pelajaran dari Allah. Nah itu anunya pak, itu pelajarannya. Jadi orang tanpa ada nama nasihati itu keluar jalan daripada jalannya Rasulullah. Keluar jalan daripada Rasulullah. Karena Rasulullah itu sin sampai hendak wafat tuh, yaitu tetap Jibril membawakan pelajaran wahyu dari Allah. Ini malah jadi kita benar padahal Tuhan lawan Nabi itu kada berperantara Jibril gini jadi ham. Makanya hadis qudsi gini ada banyak. Tapi kenapa Allah Ta'ala menyampaikan wahyu melalui Jibril? Ini malah jadi kita supaya belajar hidup, supaya berguru. Pentingnya ada guru tak? Pentingnya belajar, pentingnya ada guru tak? Dicontohkan Allah lawan Nabi. Nah, Allah Ta'ala lawan Nabi langsung gitu. Nyaman benar, hadis qudsi itu kan langsung dari Tuhan juga kepada Nabi. Cuma kan contoh lawan kita benar. Kadang hawa berjalan seorang ini ada hawa luput kena ada hawa, jadi harus ada. Nah mana dicari? Ya tadi nak kuat kali hubungannya. Dan itu pulang lah. Kadang-kadang yang menyebabkan kalau orang-orang saleh kadang-kadang kada pasti tinggi makamnya, apabila nyanyinya lebih apa, kadang-kadang bisa aja yang dibawa pada makam kedudukannya. Dari di Jeddah itu ada Habib Wali Kutub Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf Jeddah. Nah, Habib Abdul Qadir bin Ahmad itu jarang kemana-mana kadang membawa Habib Ali bin Abdullah Assegaf, orangnya kurus-kurus. Ini kada terkenal nang maksudnya ulama besar kada sih dia. Ini orangnya kada terkenal nang ulama besar apa ada. Tetapi kadang-kadang apabila ada masalah macam-macam di antara orang nang dibawai musyawarah oleh Habib Abdul Qadir nih, Habib Ali nih. Nah, ini anu nih hikmah ini kan ilmu apa namanya nang hidayah ini kan kada pasti Bang, kalau harus alim benar, harus tergantung ini macam-macam. Ini apa jadi dibalik? Mungkin karena tawadhunya. Ini kenapa jadi dibalik? Ya mungkin karena lawan dunianya kata tidak berhubungan. Bisa juga. Nah. Ulama-ulama kita Pak, apa guru sakumpul Pak, nang hibat benar kita lihat dia tetap sih itu ada muridnya mencari pendapat, bertakon pendapat, minta pendapat kalau orang saling lain. Kalau arwah itu udah ada cek
Kayak bayan pendapat kamu. Hah? Artinya toh padahal kan ulama paguruan nih mas. Tapi kan dari Tuhan ini kan umum aja pak. Nabi Musa apa lah Nabi Khidir. Nyata benar terhadap Nabi Musa pangkat macam-macam. Tetapi kan Tuhan anak pangkatnya mau untung makan ini bisa aja lewat sini pula. Saja. Tetapi ini kadang-kadang lah kurang nang jangan ibarat tuh penyalur Tuhan untuk membagi hidayah ini apa petunjuk-petunjuk diantaranya kadang-kadang orang itu nang tawadunya tuh hebat benar. Kemudian diantaranya lagi kurang tuh nang bujur-bujur kadang mencintai dunia sekadar keperluan hidupnya aja. Nah itu hebat benar tuh dapat negara itu tuh. Mana kita atau jadi hormati orang nanya mbak bilang ya kan tuh kabus benar aja kayak barang tuh. Abdul Qadir kemarin kutubnya itu karena dari Bali kita pernah bertakwan pasti di ini di video kan di mana kan ada motopisan itu ada aja usaha kalinya ini jangan orang yang dekat tahun sini ini di antara salah satu sidin tuh musyawarah dari apa ini mungkin karena ta'zim sini Abdul Qadir nih lalu diberi Tuhan kelebihan di situ. Nabi Daud kawan siapa ngarannya yang dapat ilmu hikmah tak? Asif. Nah, kata tinggi Nabi Daud tuh makam tapi katanya bisa aja orang diberi kelebihan itu. Contohnya Nabi Musa tadi itu udah Nabi aja. Jadi kita jangan jadi mekan guru telah ada bolehnya. Mari mekan murid bisa di murid ini nang melengkapi di guru nih bisa aja lewat murid nih Tuhan memberi saja. Rasulullah pang kayak apa makhluk liwar sempurnanya Nabi kita teman tetapi ada kalau Tuhan pernah mempraktikkan nang menyebabkan menang peperangan siapa nang memberi pendapat Salman Al Farisi itu contohnya Salman Al Farisi contohnya pada Rasul ini contoh aja kan tetap amun kamulianya apa di atas Nabi itu paling di atas sudah Rasulullah paling di atas semulia-mulia makhluk. Nah, jadi jangan sama sekali lah kalau pilih himong kuitan karena mahirani lagi misalnya pangguruan karena nang memadahinya lagi muyak sudah lus jangan itu udah tapi mana kada paham himong tak aku jauh ini yang barang kali bisa lagi nang dirajin memang ditabur baru disarike itu nang bagus berarti seorang dalam penjagaan itu nang dicari alhamdulillah aku nak ada yang menjaga akan maksudnya kayak itu. Ada menang bebas tadi ya jual kalinya babaya bebas nenek sembahyang ada karuan lagi mengaji ada karuan lagi pikiran kada tenang ini berarti tak keluar jalur daripada yang bagus sudah nang tadi pina kayak tahu hukum aja pina salah beri tangguri aja pina salah beri sarike aja tapi pikiran tenang kemudian pulang ibadah jalan ilmu tak kaji sabarataan nah kelihatannya kada nyaman tapi hakikatnya banyak di situ nang didapatkan nang ini pina bebas tapi ternyata nang didapatkan semua nang menyebabkan celakanya aja nah jadi jangan bebas bahari ini bahari negara kita Indonesia ini mana negara kita Indonesia di zaman pemerintahan Presiden Soeharto itu alhamdulillah nyaman walaupun kehidupan sederhana tetapi tenang nyaman apa yo di antara penyebabnya pemerintahan bahari itu berisian panasihatnya orang-orang hebat Dewan Pertimbangan Agung di situ masuknya karena panasihat tuh di wadah kita nih bahari termasuk panasihat presiden di PA Guru Haji Badruddin di Malang Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Faqih itu masih presiden tuh di Jakarta pula Habib Muhammad bin Ali Al-Habsyi Kuita nah
Kemudian pulang di Tasikmalaya, Abah Anom itu di Suralaya, itu penasihat presiden itu tuh. Jadi hendak melangkah kayak ini minta nasihat dari. Nah, kalau Abah Guru tuh hari malu datang kena surat bisa juga. Jadi dia bahari itu surat lah, bahari itu surat. Jadi kena ada dari istana tuh surat. Nah, surat Guribat kena bawakan. Jadi Guribat ini kena menyodorkan lawan siapa? Lawan Gurseman dulu. Gurseman. Imbah itu kena Gurseman nyuruh pulang kalau Abah Guru bawa lawan Anang gitu ya. Pabilanya sudah ini bawa kena ke Darussalam ke guru-guru pulang. Maharaganya tuh. Jadi pikiran ini bujur-bujur pikiran ilmiah, bujur-bujur pikiran orang soleh. Kena bila ada keputusan anyar dibawa. Mungkin di lain-lain ke ulama-ulama lain kayak itu juga. Jadi aman, damai walaupun jangan kita mau sarap benang hibat tapi sarap kacauan. Jadi itu ada nasihat itu pentingnya nang bujur-bujur nang nasihat itu orang dasar berilmu. Jadi modal nasihat itu adalah agama. Kemudian pulang nang cucukannya tadi bujur-bujur lawan Tuhan. Jadi apa nang dalam pikiran dasar ilham dari Allah, bukan nafsu tuh ada. Berguru tak jadi kayak itu juga. Habib Anes di Solo tuh kan juga ada juga karena bilanya ada masalah-masalah apa kan kiau sidin kan ada orang-orang nang di nang sidin tahu kehebatan kemuliaannya diberi Tuhan tak pendapat. Nah, kita tahu tuh itu tak. Jadi nasihat tuh kada kau dilepas sampai ke mati. Kurang nak bujur-bujur menjaga kita dengan nasihat tuh kada kau dilepas sampai ke mati. Mun kita nih bujur-bujur hendak lepas daripada nang Tuhan tadi apa kerugian, kecelakaan, apa tadi nang kebinasaan. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Apalagi zaman wahini ini kan banyak nang berkedok kebaikan tapi dalamnya apa? Dunia makinnya. Zaman wahini kan banyaknya berkedok berpenampilan cara agama, cara nang baik, cara mau makan, namun hakikatnya, namun dalamnya sakalnya hendak dirumusakan. Banyak di zaman wahini. Jadi itu cirinya telah pilih kita misalnya karena pada tahun jadi menghadap mobil itu pertama orangnya berilmu, kemudian ibadahnya rajin lawan Tuhan tuh pikir kok, dan kedua menghadapnya mah orangnya hidup seadanya aja, kada ada ambisius orang tuh dalam urusan dunia. Nah itu banyak biasa pikiran yang bagus-bagus ilham dari Tuhan Pak. Atau orangnya tawadu benar. Imam Ghazali di mana dapatnya terbuka hijab, terbuka segalanya yang sudah alim benar, padahal orangnya berokok di pasar kan? Panamatannya di Imam Ghazali apa? Oh sekalinya kadada lagi rasa macam-macamnya. Jadi panamatannya di Imam Ghazali yang terbuka macam-macam hijab macam-macam tadi dikala apa? Dikala sudah merasa dikala kadada gengsi, kada merasa imam besar, kada merasa ulama, kada merasa dihargai dengan mati sampai disuruh mengukur apa aja Abah Guru dari kotoran galak. Kotoran di mana ngarannya di pasar. Nah, disaksikan oleh orang banyak. Orang banyak menyaksikan ke pasar menemui orang nang tukang jahit sepatu ini. Nah kada tekanan apa-apa. Nah di situ sudah hebatnya tak angkatnya menggadir karena tawadunya. Kemudian nah ini menyuruh pelajarannya menyuruh apa? Menyuruh mengumpulkan sampah. Nah di situ ada kotoran. Lawan apa? Menyapu lawan tangan, banyak bahan dia berguru, lawan muha. Hakun Imam Ghazali nih. Nah di sini berarti Imam Ghazali bujur-bujur merasa kada ada apa-apa, bujur-bujur kada merasa hebat, alim segalanya, bujur-bujur sini perasaan tetap dihamba. Disitulah jaka ibadat baru roh tuh di roh Tuhan segala macam.
terbuka segala macam kemuliaan, keilmu dan segala kedekatan lawan Tuhan macam-macamnya. Anjir di situ jopang na ianya. Jadilah jaka susunannya tuh kurangnya tuh ilmu, kemudian takwa, kemudian hatinya tuh dasar lepas daripada bau-bau dunia dan kenikmatan dan kebahagiaan dunia, dan tadi lagi apa namanya kata waduannya nampak itu jopang na ianya. Makanya kita kada kawan itu cari barang kawanan na itu tuh. Nah itu hikmahnya diantaranya. Makanya apa hikmahnya? Bakumpul orang nang ada tapi hibat dunianya, tapi hibat ibadah akhlaknya. Nah itu hikmahnya diantaranya. Habis itu hanya apa? Waqala Imam Nawawi lah, Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala selalu menambah dan menguatkan keimanan keislaman kita, selalu menambah dan menguatkan dan bisa menerima segala macam kebaikan yang sudah telah diberi kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala selalu mengampuni, menghapuskan, menghilangkan, membersihkan, menjauhkan kita dari segala macam kejahatan, maksiat dan dosa dan menyebarkan murkanya kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita seberatan keluarga, umur yang panjang dan kesehatan afiat dan ibadah berkah, selalu berinya rezeki yang banyak, anak mempada berkah, dan dijadikannya soleh menyenang soleh-soleha sampai nanti di hari kiamat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita seberatan kekeluargaan, itu sudah diberinya umur panjang, dimatikan agar husnul khatimah, maksudnya tapi ghairi hisab, memberi sabar kepada yang lainnya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita seberatan kekeluargaan, apa-apa yang kita kehendaki, kita harapkan, kita mohonkan, kita cita-citakan, kita munajatkan, selalu diberinya, dikabulkannya, diijabahnya, terusahkannya, perkaraannya, urusan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kampung daerah negara kita selalu aman, damai, makmur, sejahtera, berberkah, dijauhkan, dihilangkan, dibisikan, dibinasakan, diangkat dari segala macam bala, musibah, wabah, penyakit, kezaliman, dan kemaksiatan ala tilkaniyah. Wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Insyaallah. Alhamdulillah rabbil alamin.